Тиҙерәк, һыу кәрәк. Мына ошолай эшләп ҡара. Тын алмай тор. Хәҙер туҡтатам. Сәләм, ҡыҙҙар, малайҙар. Сәләм, Асия апай. Был бисралар тағы нимә ҡыланалар ул? Уф, Асия апай, көскә туҡтаны. Сиҡаҡлай ҙа сиҡаҡлай, хәл дә бөтөрҙө. Ҡурҡытҡас ҡына туҡтаным, Асия апай. Шулай икән дә, сиҡаҡлау йәки тамаҡ саҡырыу ул осҡолоҡ тотоп тигәнде аңлата. Шулаймы, йомро баштарым? Эйе! Ә дәрестә тамаҡ саҡыра башлаһа нимештәргә? Бөттө баш инде ул саҡта. Ҡыҙҙар, көлмәгеҙ, был бит тәбиғи хәл. Ә ниңә кеше осҡолоҡ тота ул? Кеше саманан таш күп итеп ашаһа, тура итеп ултырмаһа, күп итеп көлһә, осҡолоҡ тота башлай икән. Беҙ һиңә әйттек бит күп ашама тип. Йә, ярай, һүҙ көрәштермәгеҙ әле. Беҙҙе ҡарап ултырыусы ҡыҙҙар, малайҙар. Әйҙәгеҙ әле беҙ һеҙҙең иғтибарығыҙҙы тикшереп ҡарайыҡ. Бөгөн сәңгелдәктә ни хаҡында һүҙ бара? Йәгеҙ әле, кескәйҙәр, дөрөҫ яуап ҡайһы һүрәт аҫтында? Һайлағыҙ. Дөрөҫ! Нишләп тамаҡ саҡыра? Кешелә эске ағзаларҙы һәм үҙәк нерв системаһын тоташтырып торған бер нервы була икән. Ул гиҙеп йөрөй торған нервы тип атала. Сөнки ул тын алыу юлдарында, ашҡаҙанда күсеп йөрөй. Бына шул нервы эшмәкәрлек иткән саҡта тиҙ-тиҙ генә хәрәкәттәр барлыҡҡа килә һәм тауыш сыға. Был осҡолоҡ тотоу тип атала. Был тәбиғи хәл. Шуға ла үҙегеҙҙе тыныс тоторға кәрәк. Ғәҙәттә был күренеш нисек барлыҡҡа килгән, шулай ҡапыл туҡтай. Уй, ғәфү итегеҙ. Аңлашылдымы хәҙер барыһы ла? Эйе. Йәнһүрәт күрһәтәбеҙме бөгөн, Асия апай? Әлбиттә күрһәтәбеҙ. Тик ниндәй йәнһүрәт ҡарайбыҙ һуң? Һорлан менән Аҡтулыпты. Йәгеҙ, улай булғас, ҡарайыҡ. Төн уртаһында ҡайҙа киттең? Ялҡытты был бүре. Төнө буйы олой ҙа олой, олой ҙа олой, олой ҙа олой. Ә мин йоҡлай алмайым. Ә ниңә ул айға ҡарап олой, беләһеңме? Сөнки ул айҙан төшкән, шуғалыр. Ҡайҙан ғына беләһең һин уны? Һин бит хатта астрономия журналының һуңғы һанын да тотоп ҡараманың. Бына тағы, нимәгә ул миңә? Мин былай ҙа барыһын да беләм. Ә унда нимә тейелгән? Бына, мәҫәлән, Хоротунов тигән профессорҙың мәҡәләһе. Ни өсөн бүреләр айға ҡарап улый? Ул былай тип яҙа. Имеш, бүреләр миллион йыл элек ергә айҙан килгәндәр ти. Шунан уларҙан башҡа йәнлектәр барлыҡҡа килгән тиелә. Шуға ла хәҙер бүреләр айҙы һағынып айға ҡарап улый икән. Улар кире айға ҡайтып китергә теләй, тик нишләптер килеп алыусы юҡ ти. Шуға ла улар төн етеү менән үҙҙәренең туғандарын саҡырып улыйҙар ти. Нимә улар хәҙер төнө буйы олоясаҡтармы инде? Мин ҡайҙан беләм? Белмәйем. Улай булғас, уны кире айға ебәрергә кәрәк. Кире ебәрергә имеш. Ә нисек? Уныһын хәҙер уйлап сығарабыҙ. Пилот кабинаһы бына ошолайыраҡ буласаҡ. Айға кәстрүлдә осасаҡмы? Үәт баш үҙеңдә. Ә двигателе ҡайҙа? Мин бар нәмәгә лә ижади ҡарайым. Дуҫҡайым, әйҙә! Тик ракета көсө. Ракета көсө тиһең инде. Эш менән булһаң, арыуыраҡ булыр ине. Эй, һиңә әйткәнсе мин алют. Шулай итеп, беҙ бүрене кирайға осора аласаҡбыҙ. Әйткәндәй, ҡайҙа һуң ул? Айҙа тип бит. Туғандары, дуҫ-иштәрең дә шунда. Хәҙерлек тамам. Иғтибар. 5, 4, 3, 2, 1. Киттек, остоq! Секунд. Ышаныслы осош, афарин. Айға, бүрен айын. Тоқта, қайда киттем? Унда түгел. Унда түгел тинем бит. Бына ҡайҙа килеп төштөң, ә? Беҙ бит айға осабыҙ. Ә ай тегендә. Мин ҡайҙа осҡанымды күрмәйем. Күрмәй имеш. Әйтер инем. Пүй. Туҡта! Ҡайҙа киттең? Эй, булмаҫ һеҙҙең менән. О, аҡ толоп, айға османыңмы ни? Осорың бында һеҙҙең менән. Ярай, үпкәләмә. Бына ҡара, яңы һанда нимә тейелгән? Профессор Тайыштабанов яҙған. Профессор Хоротуновтың мәҡәләһендә килтерелгән факттар дөрөҫ түгел. Сөнки бүреләр айҙан түгел, ә айыуҙарҙан килеп сыҡҡан. Һәм улар үҙ сиратында етегән йондоҙлоғонан килгәндәр тейелә. Шулай булғас, бүрене бер ҡайҙа ла осормаҫҡа. Шулаймы? Эйе. Сипылдаҡ, етегән йондоҙлоғона күпме осорға? Ә? Эйе шул, айыуҡайҙар мажараны табып ҡына торалар. Шулай шул. Кескәйҙәр, һеҙгә йәнһүрәт оҡшағандыр, шулаймы? Ә беҙгә әүен баҙарына китергә ваҡыт. Тыныс йоҡо! Тәмле төштәр, ҡыҙҙар, малайҙар.